Ih hnoi aengx ziux aax. Ih hnoi naaiv mbuo nyei japc zanh hnyangx, 7 hlaax saeng-9, daaih faaux mv jiex laangz daaih, ndorm gan wuov gec jouv mbuo, ninh wuov sipv, ninh mbuo 14 mienv sipv liuz, ih zanc aengx gan faam njiec mbuo sipv. Sipv daaih ninh mbuo zuangx ong-taaix sipv liuz lorqc, ih zanc naaiv sipv wuov jauv-fin lingh, ninh mbuo nyei buonv-zouv nguaaz-zouv mbuo. Liuz aeqv, ih zanc naaiv bun nzoih zeiv daaih, ndiev faam njiec ndiev gengh ka'ndau buov zeiv, buov zeiv. Biauv naaic biauv nongx mv baac maaih diuc yaauc, maaih diuc yaac mv nangc mbienc. Buov mv duqv zeiv oc. Mbuo yiem naaiv biauv buov nor, dangh mapv maengh mapv hmuangx nyei, yiem mv duqv aqv, mv maaih jauv cuotv, jauv biauv ndipc haic. Mbuo nyei biauv tong lungh lungh nyungc naaiv yaac nziaaux daaih yaac zuqc, njungx daaih yaac zuqc, hnoi buov zeiv yaac njien-youh nyei, mv haih wuonx qiex hnangv nor. Mienh muoz-doic, yiem njiec haaix norm deic-bung yaac se zeiz. Mbuo hnamv daaih, mbuo lomh nzoih 12 fingx, mbuo yangh loz-hnoi jauv nyei mienh, hnamv daaih mv deix ih hnoi daaih dauh dauh mbenc mv deix jauv, mbenc mv deix louc, daaih sing zong nzipc zouv oc, zoux. Se daaih mbuo yaac mv hiuv duqv gorngv, maiv dauh gorngv mangc duqv buatc gorngv gengh maaih mienv, mouc mienv mbuo maiv dauh buatc, maiv dauh hiuv. Maiv dauh gorngv miuc ndaangc mingh buatc liuz nzuonx daaih mbuox mbuo, caux mbuo nziaauc gorngv bun mbuo muangx naaic, mv maaih dauh mienh. Nor mbuo se daaih laaix loz-hnoi orqc. Mbuo nyei loz-hnoi yiem gorngv piuh jiex koiv jiex daaih, cingx daaih yiem naaic nzipc jienv daaih. Yietc hnyangx maaih biei gueix, yietc gueix maaih 3 hlaax nyieqc, 1 hlaax nyieqc hlo, hlaax hlo 30 hnoi, hlaax faix 29 hnoi, cingx daaih bun benx biei gueix. Cun gueix bieqc cun, jouh miuh baaix zipv orqc, haac gueix ceng mengh zih zipv, qiu gueix cietv yuonc moz linh daaih zipv. Dong gueix se gorngv wuov mbuo nyei hnyangx-jomc, ninh juangc fuix zienx orqc, 12 hlaax naaic, 10 hlaax, 11, 12 hlaax naaic mbuo nyei dong gueix. Nor mbuo se daaih yiem loz-hnoi nzipc jienv daaih, maaih zien yaac mv hiuv, jaav yaac mv hiuv. Mbuo zoux daaih bun mbuo ganh hnyouv kuh yiem, hiuv duqv gorngv mbuo seng zong nzipc zouv, ei gouv daix leiz, ei gouv daix laic zoux liuz, hnamv daaih corc zuqc nongx nor, mbuo ganh hnamv benx mbuo nyei yietc norm domh qaqv hnyouv tengx jienv mbuo. Mbuo mienh naaiv domh qaqv hnyouv norm dorngx nongc jienv jiex. Mv gorngv yangh haaix diuh jauv, yangh siang-jauv loz-jauv, mouz norm ศาสนา daaih dongh mv norm domh qaqv hnyouv naaiv henv jiex. Mbuo mienh mangc mv buatc gorngv zien maaih jaav maaih, mbuo zoux daaih bun mbuo ganh hnyouv nongx hnyouv kuh yiem, mv zuqc hnamv camv, nongx jiex hnangv nor. Se daaih camv deix zoqc deix orqc, ninh mbuo maaih nyaanh nyei mienh se mbenc nongx deix mbuo loz-hnoi, ei mbuo loz-hnoi daauh gux leiz-nyeic naaiv daaih maaih norm jai caux deix njuov orqc, njuov ndaauv naaiv. Mbuo gorngv mbuo nyei daauh gux leiz-nyeic loz-hnoi mbuo nyei zong-zei jauv, oix zuqc mbenc deix njuov ndaauv. Jiex zipv jiex wuic jiex hnyangx ninh juangc fuix zienx taux dongh hlaax hnoi mbuo jiex hnyangx wuov nzunc, mbuo mv benx mv zeiz beu naaiv njuov ndaauv orqc, mbuo zong njuov zong hnangv nor. Mbuo nyei guei gi hnangv nor daaih. Mbuo zoux liuz yaac bueix duqv mueic njormh, mv zuqc jangx nyungc. Bueix duqv njormh liuz, mbuo nyanc hnaangx, nyanc leih nyanc hnaangx yaac kuv mi'aqv. Nyanc lai nyanc hnaangx kuv liuz, mbuo yaac gong wuov, mbuo hmien mueic nyungc horngh njang nzengc mi'aqv. Haaix dauh buatc se gorngv mbuo buatc hmien njang nyei, hnamv daaih corc nongx, maaih nyaanh mouc nyaanh hiuv mbuo hmien njang daaih nongx aqv. Hnangv nor, se daaih gorngv deix bun nqa'haav hingv fu'jueiv zuotc nyungc. Nqa'haav hingv yiem naaiv jiex mingh mbu'ziex hnyangx, mbuo yaac mv hiuv duqv gorngv haaix zanc mbuo norm zong-zei jauv haaix zanc nzengc mbuo mv hiuv oc, maiv dauh mangc duqv buatc. Ninh hnamv daaih ninh ih zanc naaiv daaih dongh yie gorngv wuov, mbuo nyei zong-zei jauv hepc jienv mingh, se laaix njien-youh jauv daaih, dangv zuqc mbuo nyei jauv. Loz-hnoi mbuo daaih yiem mbong zaangc zoux liangx zoux ndeic, ndongc wuov daaih maaih daaih hnangv yie gorngv nor, maaih norm jai, maaih biaa norm zaanv caux norm hungh louh, caux i norm gong wuov njuov ndaauv. Ih jaax lungh ndiev ndongc deix aengx maaih nyei, aengx jaa buoqv maaiz deix jiem-zinh nyaanh zeiv, jiem-diuh nyaanh norm, maaiz deix ขนม jien-njuov nyungc horngh deix daaih aengx jaa camv daaih. Se bun jienv ninh mbuo, mbuo hnamv daaih gengh maaih mienv laengz nyei ziangh hoc ninh mbuo mv baac sonv daaih duqv nyanc mbuo nyei, duqv laengz mbuo nyei. Mbuo zoux liuz mbuo yaac hnyouv kuh yiem hnangv nor. Se daaih haaix nyungc ศาสนา yaac daaih fih hnangv nyei. Mouz nyungc mbuo zoux nongx daaih duqv nongx orqc, mbuo hnamv daaih oix zuqc hnangv nor ziux diqv dien bun mienh muoz mangc. Se hnangv nor orqc, lomh nzoih 12 fingx mienh juangc diuh jauv yangh. Mbuo zoux liuz, yiem naaiv Sing-Zong Nzipc Zouv jiex liuz, yiem naaiv mingh se daaih bun mbuo jiex zipv jiex wuic, gong wuov buov hung bun mbuo nyei ong-taaix jiex liuz, lomh nzoih baengh orn, lomh nzoih njien-youh, bieqc ziou cuotv nquenc, zornc cin saeng-eix, fioux cun gaengh zuangx, dauh dauh bun maaih nyanc maaih hopv, maaih siou maaih zengc, maaih nyanc maaih zengc. Hnangv nor oc, mienh muoz-doic aac. Naaiv mv gaengh ziangx, ziux aax nor naaiv nyei njiec, gaengh ndaangc buov zeiv, mv gaengh duqv huaax zinh, mv gaengh duqv siou laengz. Hnangv nor mbu'naaiv ndaangc, hnangv nor. Laengz zingh, laengz zingh. Yie ih hnoi mv baac sipv louh yie ganh nyei. Yiem wuov 7 hlaax saeng-5 luoqc wuov sipv jienv daaih orqc, kungx ganh deic-bung mienh sipv hnangv. Yie ganh nyei yie mv sipv, mv gaengh duqv sipv. Ih hnoi naaiv 12 aqv orqc. Yietc gau wuov naaiv yie nzengc sipv wuov 14 hnoi. Ninh zien mbuo gingc naaic mienv jiex zipv jiex wuic naaic, ninh mbuo jiex 15 hnoi orqc. Loz-hnoi domh mienh mbuox mbuo gorngv, 15 hnoi naaic, duqv mingh haaix ndau saau, ndau lomh ndiev naaic, mbu'ziex kuaaiv ndau nor maaih mienv nyei nor wuov. Dongh norm 15 norm hnoi naaic, mienv nyei domh zipv domh wuic orqc. Nor hlo jiex ninh mbuo zuiz-mienh wuov loh nyei นักโทษ haaix nor bungx nzengc cuotv daaih nziaauc hnoi. Mbuo nyei ong-taaix mbuo yaac dongh hnoi nzuonx daaih gorngv wuov nziaauc nor mbuo sipv ndaangc. Mbuo sipv 14 hnoi, 15 hnoi nor, ninh mbuo mingh nziaauc nyei hnoi, domh ngaanv, domh yinh, domh wuic aqv orqc. Ih zanc naaiv lungh ndiev zoux gau daaih gau jaav daaih, sipv mienv mienh yaac aengx zoqc. Nzunc hnoi mbuo gorngv, maaih mienh loz-hnoi gorngv oix zuqc sipv ganh nyei ndaangc, sipv liuz se sipv mienh nyei nor. Ih zanc lungh ndiev mbuo zunv mv duqv mi'aqv. Gorngv sipv mbuo ganh ndaangc nor, mbuo zuqc sipv nziouv nyei. Nzunc hnoi nor ganh mienh sipv. Naaiv yie daaih mv zunv aqv norm dorngx. Deic-bung mienh ninh mbuo mv haih zoux, mbuo daaih zuqc tengx ninh mbuo zoux ndaangc. Zoux jienv mingh, zoux ziangx deic-bung mienh nyei liuz, taux mbuo nyei fatv deix mbuo se daaih zoux mbuo nyei naaic, mbuo ganh haih zoux se daaih Haaix zanc zoux yaac duqv nyei, mv aqc. Nor hnangv nor, ih hnyangx naaiv, ih hnoi naaiv 12, mbuo nyei hoix hnoi. Naaiv ih hnoi yie sipv aqv. Sipv liuz njang hnoi 13, 14 mbuo nziaauc, 15 nziaauc, duqv nziaauc buo hnoi. Yie mbuo naaiv daaih maiv maaih gong-bou, maiv maaih cun-gaeng cun-mouc ga'naaiv nduoh doic nziaauc. Mbuo gorngv duqv a'hneiv nyei nziaauc naaic se mv zeiz a'hneiv nyungc lorqc. A'hneiv laangz zaangc deic-bung mienh, ninh mbuo duqv kungx, ninh mbuo nziaauc, mbuo se duqv doic, a'hneiv norm dorngx hnangv. Maiv zeiz gorngv mbuo ganh nyei gong-bou, mv zeiz, mbuo daaih nduoh doic, haaix zanc ginc jienv yiem, daaih mv maaih mbuo nyei liangx-ndeic, mv maaih cun-gaeng. Hnangv nor, bangc naaic mienh deic-bung duqv nziaauc, yiem go nyei nzuonx daaih nziaauc, mbuo a'hneiv zuqc norm dorngx hnangv nor. Se daaih mingh gan mienh sipv, ziux deix baav mienh nyei, ninh mbuo maaih qaqv nyei mienh, ninh mbuo mbenc daaih nzangh nzangh. Mbuo zungv lorz mv duqv deix waac gorngv, haaix nyungc mbuoqc mienv benx haaix nyungc, haaix nyungc benx haaix nyungc. Mbuo zuotc mv duqv deix waac gorngv. Liuz, dangh taux mbuo ganh nyei, yaac haiz yaac mv ziux naaic mienh, dangh maaih deix mienh dauh baav ninh hnamv ganh nyungc hnamv aqv oc. Buatc mienh nyei mbenc duqv nongx, ziux mienh nyei, ganh nyei mv nyaiv mv ziux naaic. Mv nyaiv lorqc, mv deix jauv naaiv yie mbuox mbuo mienh muoz-doic, ninh mbuo maaih nyaanh nyei mienh, ninh mbuo mbenc duqv nongx yaac bun ninh mbuo domh mienh laengz. Ninh mbuo ganh hnyouv nongx, ninh mbuo ganh duqv nongx. Mbuo nyei qaqv mbenc duqv mbuoqc haaix, mbuo yaac oix zuqc hnamv, mbuo oix zuqc, mbuo nyei domh mienh daaih duqv mbuoqc wuov hnangv. Mv zeiz gorngv buatc mienh mbenc daaih hnangv nor naaic, mbuo mbenc mv cuotv naaic nyaiv, mv zeiz, mv nyaiv. Ziex zien loz-hnoi naaic, jiem-zeiv yaac mv buatc mienh hietv qiex. Nor ninh mbuo buatc loz-hnoi naaic daaih beu naaic njuov ndaauv, an jienv caux norm jai, biaa norm zaanv, caux norm wuom-yienv, caux norm hungh louh, caux zam za'gorngv-baeqc, dongh naaic hnangv. Ih zanc ciex daaih buatc ninh mbuo mbenc buoqv, buatc ninh mbuo nyei, yie mbuo naaiv Taiv Guoqv naaic, yie mbuo Zong Guoqv mienh oc, ninh mbuo loz-hnoi sai-ziou mienh daaih baiv huox maaiz maaic yiem naaiv Taiv Guoqv ba'laqc camv cuotv mingh. Naaiv ih zanc mienh njiec jaa-daauh hongx maiv lorz nyanc naaiv, ninh mbuo zuotc zuqc naaic deix sai-ziou, sai-ziou kaeqv. Ninh mbuo mbenc hnangv nor mbenc, ninh mbuo zuotc jienv zoux hnangv nor. Ciex daaih buatc mbenc zorpc jienv daaih naaic se laaix hnangv norm dorngx. Mbuo ganh naaiv loz-hnoi naaic mbuo daaih maaih norm jai, maaih biei norm njuov, hnangv nor hnangv jangx ong gorngv nor hnangv. Ciex daaih mbuo hnamv daaih zoux benx mbuo ganh nyei กำลังใจ, zoux mbuo nyei domh qaqv. Mbuo mbenc duqv mbu'ziex se daaih nongx mbu'ziex. Mv zuqc hnamv gorngv mbuo nyei mbenc duqv hei haic, mienh nyei mbenc duqv nongx ceix butv zoih naaic, mbuo mv zeiz hnamv hnangv nor. Hnangv nor oc, mienh muoz-doic. Ih hnoi yie sipv daaih yie ganh nyei liuz nziaauc aqv. Naaiv ih zanc yie sipv zuangx ong-taaix oc. Jangx mbenc ziangx nor mv gaengh sipv. Ih hnoi naaiv, ih hitv naaiv yie mbenc sipv nyei zuangx ong-taaix. Liuz aqv dangh sipv nyei buonv-zouv nyei die nyei maa caux nyei ngoic zouv nyei ong-daa maa-diev. Sipv liuz naaiv yie se sipv jaa-fin lengh. Hnangv nor, yie mbuo se daaih hnyangx-hnyangx hnangv nor zoux. Se deic-bung mienh muoz-doic, se fih hnangv jaaix fai maiv hnangv oc, mbuo yaac maiv nangc hiuv, mbuo yaac maiv haih mingh haaix. Mv buatc deic-bung mienh, buatc deic-bung mienh mbenc daaih, mienh nyei mbenc daaih hnangv nor, mbuo mv buatc. Se hnangv nor, ziux dien dien daaih bun mienh muoz-doic hiuv duqv gorngv, yie mv baac maaih mbu'ziex yie ziux mbu'ziex hnangv jaax yie gorngv nor. Mbuo nyei qaqv maaih mbuoqc haaix mbuo oix zuqc laengz ziux bun mienh camv mangc daaih. Mbuo maaih nyaanh mbenc duqv nongx yaac gunv mbenc jienv mingh, mv gamh nziex camv. Mv maaih nyaanh gorngv mbenc mv duqv camv, mbenc daaih hnangv ong nor hnangv, yaac daaih nongx nyei. Zoux liuz yaac mv haiz haaix dauh mbouv duqv cuotv. Norm lungh ndiev maaih zinh maaih nyaanh, mbuo yaangh mienh orqc, mbuo yaangh mienh aeqv, mbuo gorngv taux mbuo yaangh mienh aeqv, haaix norm ziouc-dingh, haaix norm guoqv, haaix norm saengv, maaih mienh butv zoih kuh yiem kuh nyanc. Mbuo hiuv nyei, mbuo lorz duqv buatc nyei. Gorngv mienh oix hiuv heuc mbuo lorz, mbuo lorz duqv deix mienh nyei. O, mbuo hiuv duqv gorngv haaix norm mungv youc maaih dauh haaix nyungc, haaix fingx mienh kuh yiem kuh nyanc, haaix norm deic-bung maaih haaix fingx mienh kuh yiem kuh nyanc, mbuo hiuv mv nzoih hnangv. Mbuo lorz duqv buatc nyei deix mienh butv zoih mienh aeqv. Nzunc hnoi naaiv gorngv taux mbuo nyei naaiv zong-zei zienh singx jauv, mbuo zoux ndongc haaix yaac mv haiz haaix dauh. Sing gorngv m'buonc mienh nyei die maa mbuo ih zanc wuov ndaangc kuh yiem kuh nyanc haic oc, butv zoih, haaix nyungc yaac maaih nor, mv haiz mienh gorngv m'dauh mienh. Yie hnamv daaih, ziangh jienv naaiv, mbuo maaih ziex yiemc, ziex horngh mienh nzuonx seix mingh daaih fih hnangv nyei. Mv fih hnangv se dongh wuov, mbuo domh douc mienh aengx caux wuov faam-jaaix mienh nziex yiem lamz mv fih hnangv. Mbuo ganh hnamv daaih hnangv zien gorngv maaih zienh maaih singx nor, mbuo hnamv daaih m'norm dorngx nor zorqv zuqc peux aqv. Dongh mbuo yaangh mienh naaiv kuh yiem kuh nyanc mienh yiem lamz caux mbuo ga'naanh mienh yiem lamz daaih mv fih hnangv aqv, dongh m'norm dorngx. Yie hnamv daaih haih peux aqv. Mv zeiz naaiv yie hnamv daaih fih fih hnangv hnangv. Yaangh mienh mbuo lorz duqv butv zoih butv zieqv, lorz duqv zaangc horngh, zong horngh, haac horngh. Wuov ndaangc nyei jauv daic binc mienv mingh, mv haiz haaix dauh lorz duqv buatc deix haaix horngh haaix horngh mienh aqv. Mv maaih, mv haiz dauh sing cuotv daaih gorngv, o, ih zanc haaix dauh nyei dorn-jueiv hnamv domh mienh sipv duqv nongx, mbenc duqv nongx, ih zanc nyei domh mienh kuh yiem kuh nyanc, maaih lingh maaih deic, maaih cie, maaih haaix nyungc butv zoih haic nor, m'joux aac, mv gaengh maaih. Mbuox mienh muoz-doic hnamv daaih mv baac hnangv ong-gorngv nor, mv gaengh maaih. Dongh norm dorngx mbuo se hnamv daaih, mbuo maaih mbuoqc haaix zoux mbuoqc haaix. Mbuo mv duqv hnamv gorngv maaih nyei mv baac siev mv duqv zoux nyungc, mbuo mv duqv hnamv hnangv nor, naaiv nongx aqv. Mbuo nyei qaqv mbuoqc haaix, mbuo zoux mbuoqc haaix. Mienv naaic ninh gauh guai mienh orqc. Loz-hnoi mienh gorngv, mbuo nyei banh zeic maaih hnyouv mbenc duqv taux haaix, ninh mbuo yaac corc oix zuqc hiuv, oix zuqc laengz zingh. Hnangv nor, maaih mienh gorngv, ong loc gorngv mbuox mienh, mv zoux mbuo se mv zoux, zoux mbuo zuqc lomh nzoih nqoi fiem nqoi eix zoux, mv duqv gorngv tikv tikv tekv tekv, meih daanc joux yie daanc joux meih, i hmuangv fai dorn-diex doic sie-maac doic, maaih deix oix maaih deix mv oix, hnangv nyungc nor mv zoux ga'yaauc. Haaix buonc mienh nyei biauv, mbuo mingh nziaauc, haiz ninh mbuo a'loc da'hauv jaax, haiz ninh mbuo i hmuangv fai muoz-doic loc haiz, haaix zanc mingh loc haiz ninh mbuo buangh zuqc ninh mbuo nzeng jaax nor, m'buonc mienh nyei biauv naaic, mbuo daaih zuqc zuqc jienv njiec mingh nziaauc. Mv gorngv mbuo mienh deic-bung haaix dauh fih hnangv nyei lorqc, zuqc jienv njiec. Mbuo ganh zorqv daaih hnamv, buatc ninh mbuo dongh naaic zoux hnyouv mv dongh hnyouv, zoux aax hnyouv aqv, oix zuqc nzaeng dangh jaax nor, mbuo mangc ninh mbuo jaa-dingh jaa-ndiev, yaac mv gorngv mbuo butv zoih butv zieqv lorqc. Ninh mbuo jaa-dingh jaa-ndiev naaic, mv baac maiv nangc doix deic-bung wuov ninh mbuo zoux haaix nyungc horpc fiem horpc eix nyei jaa-dingh jaa-ndiev mv nangc fih hnangv. Mbuo yaac mv zeiz gorngv beiv mbuo nyei, yaac mv zeiz gorngv beiv haaix dauh. Hnangv nor, deix jauv naaic hnangv nor. Mbuo i hmuangv zong gu'nyuoz naaic, zoux haaix nyungc mv dongh hnyouv, meih oix longc camv yie oix longc camv. Meih zoux hnyouv hepc, yie zoux hnyouv hepc. Liuz nyei ziangh hoc mv maaih haaix nyungc daaih gorngv ndau wuov nzueic nyei jauv cuotv daaih bun deic-bung lungh ndiev mienh mangc, bun lungh ndiev mienh buatc, lorz aqc mi'aqv. Hnangv nor, caux deic-bung mienh nyei en-zingh yaac lorz aqc mi'aqv. Hnangv nor oc, ndau wuov, ong mbenc ziangx, ong-fin mbenc ziangx, mbenc ziangx mienv aqv. Ih ndorm mv baac daaih gan jienv a'ndorm jiez sin juqv norm mingh sipv, sipv ziangx nzuonx daaih ih zanc yie sipv yie ganh nyei. Liuz, sipv liuz njang hnoi aqv, bungx laangc nziaauc aqv. Mienh muoz-doic ih zanc zungv maaih yiem ndau Naa Mbaan cuotv doic duqv zinh, yie ndaangc gaengh duqv buoz hnangv nor. Tov laengz zingh mienh muoz-doic dauh dauh baengh orn. Haaix dauh fiou zienh gengx singx, ei zong nzipc zouv, ei gouv daix laic oc, mbenc daaih, zien yaac mv hiuv, jaav yaac mv hiuv, zoux liuz oix zuqc ei mbuo hnyouv wuov nongx oc. Haaix dauh yaac oix nongc nongx cingx daaih zoux, njiec buonv, njiec hlo njiec faix, hlo maaih hlo nyei nongx, faix maaih faix nyei nongx. Hnangv nor, dauh dauh baengh orn, dauh dauh njien-youh. Seng-zong nzipc zouv jiex liuz, mienh ding buangv dorngh, mienh kuv buangv jaa, jiem nyaanh buangv faang, zinh zoih mienz koux, jai zoih mienz zeix, zungx zoih mienz njoh, jiem nyaanh mienz faang. Gorngv wuov zeiv-fun naamh nyouz cuotv daaih yaac dauh dauh maaih cong-mengh, lienh liz zeiv-fun. Cingx daaih, hoz daaih seng-zong duqv jiex nzipc zouv duqv daaih, mbuo sipv mienv mbuoqc mienv mv baac da'hnangv naaic gorngv, mbuo ninh mbuo zuqc cui mbuo nyei zeiv-fun zeiv-faqv cong-mengh lienh liz. Mbuo mienh naaiv mienh hngongx mienh naaic mv haih butv zoih. Butv zoih naaic maaih deix m'nqorngv nyei mienh cui duqv cong-mengh lienh liz guai daaih, butv zoih nqa'haav gaang daaih, butv duqv lauh, butv duqv wuonv. Mbuo ndau mbuox ong-taaix, mbuo mv maaih haaix dauh zoux ziouv, mv maaih haaix dauh gorngv wuov hlo jiex dorh mbuo ong-taaix weih go weih daic lingh zienh, fiou jouh baaix sipv seng-zong nzipc zouv jiex liuz, heuc ninh mbuo zuqc cui fun cui faqv, cui naamh cui nyouz, dorn yaac guai, sieqv yaac guai, zornc zinh saeng eix, hoz daaih benx ziangh nduoh ndongh fuqv-gueix, cingx daaih seng-zong duqv jiex nzipc zouv duqv daaih, ninh maaih fuix, fuix maaih en, mbuo yaac hnyangx-hnyangx gorngv duqv nyanc duqv hopv. Mbuo daaih oix zuqc maaih zieqv mouc zieqv, mbuo daaih zuqc hnangv naaic gorngv hlang jienv yiem. Hnangv nor, hnangv nor oc, laengz zingh, laengz zingh. Gorngv ndaauv daaih yaac mienh yaac mv nangc maaih ziangh hoc muangx, pa'li pa'laaix. Hnangv nor, tov laengz zingh mbuo naaiv.